Hej JJ. Sunaaffa 29 ukioqarputit. Eqqorissagukku isikku malillugu. Aa, 29 ukioqarpasipputit. Uanga massakkut Canadamiippunga. Takuuk. Silaq massakkut imaappoq. Seqinneqqallaarunnaartoruna massakkut. Uanga kinaavunga? Uanga Ujarnermik ateqarpunga. Ujarneq Fleischer. 31-nillu ukioqarlunga. Taava taasinnaavakkit. Angajuppit. Nuka. JJ. Illit nuannarigakkit sisorarneq, uanga nuannarivataarpara titartaaneq. Takutilaarsinnaavakkit suliannik. Soorlu una. Ikuala Zeeb filmiliarinikuugakku 2011-mi, plakatissaa sananikuugakku. Aqerluusat, qanormaa qalipaatillit, taavalu kulipiineq atorlugu. Uanga aviajaaffartatut. Taava una. Vandfarvinik qalipaaseq piarnikuunnginnama, kisianni una nuannarivataarpara assut. Vandfarvinik qalipagaq. Taavalu kulipiineq aasiit. Misu isiginnaarusia sananikuugatsigu Annemariakkullu, Annemarie Ottosen. Nuannersuarpalikkut taava taamanikkut. Taava sanasarpakka assigiinngitsorpassuit soorlu portrætsit imaluunniit akrylit allarpassuit. Soorlu una portrætseq. Aqerluusamik sanaaq. Ernaatikoq. Allamut sekstingermat qimallaqivikku. Nå. Taava mamarivara uanga assut smoothie. Aa, mama. Illimmi suna mamariviuk?